Na·tok rimchusatenga. Rongmutu maharini football tournament ong·ba sports kal·atenga, na·tok rimchusatenga, na·tok rimtokenga. Weh, bang·a ua. Ua. Na·tok rimchusaenga, na·tok. Hai, da·o bang·bajaijok re. Na·tok rimchusaenga. First prize. 500, second prize 300. Na·tok rimchusaenga, na·tok. Intango ring chuchusatgen. Suke rim·aibo, minit bang·aengkua. Bang·gni ong·katgenok. Da·osa bang·gni ong·katgen. Bang·gni bang·a, na·rong bang·a, na·bat bang·a. Ia na·tok rimchusakgipa ia mangsa man·a. First prize ian. Second prize degree ia, ia, ia. Iana first prize on·genna. Iana first prize. Man·gipa dongja, minit 12 on·o. Ia, ia, ia. Ia, ia, ia. Ia man·a. Ha. Ia na·tokkoba ra·angbo. Tangkako intang on·aigenok. Tangkako intang on·gen. Ia.